kei noiya galut sa ho mi ni ham, mi ni ham sa. Suicide ta. Suicide kibol ta. Kei hi ka contract kichai kona hi ka chanu hi thu ni chu. Na chanu hi kum 8 aphah masang ahin, alola tin lang kithoinan mang le chun na, thil jouse nanga di eiti. Tange. Oi ahi vang chu kahe poi na. Hin sei mai taleng. Thisan a kithoi. Ama thisan jong lou, aji thisan a kithoi jong um ta chu. Satanic sa chu. Aji in thu lel tho na. Ahivanga pasal in a at ji, a thisan a kithoi ji na. Bang mihem jong chu um. Naosen a kithoi jong um na. Anao apeng masa penpen, Satan dia ape doh. Ti jong um. Ti jong um. Na deidei na pe hita chu. Na deidei na mu thei hita ma. Na deidei na mu thei na ho chu a price na pe ngai na. Nang suicide na bol lou le, koiham khat suicide na bol sak ngai. Koiham khat na tha ngai. Kipa umin, tuni chana phat phai pe masa pen Pathen thangvah in um hen lang. Amasa sopipa hi i houpi limpiu chu nabonchauva namu soh kei diu katahsan in. I ko ana kihap kha jeh a chu na. Hiche a chu a sound chu kisuh lou kha hin. Amasanga jong chu kaman man ahin, hiche chu setting chu khatvei cha chu khoi kit louva chu. Ta chu kaman uva le, hita chu hung se kha hin na, hiche chu. Ipi jeh a se ham jong chu kahe deh pon, ta chu ama le ama chu achama chu hita chu na um jing hi jeh a chu. I ko chung hat val kha hin tin. Tunia hi part 2 ti deu dan tobanga chu kan bol diu hin tin. Ipi hile, amasa pen in, amasa i sei ho jong chu in sei kha jong le chu na khoh pon na. Ajeh chu, Thadou pao jong na man thei in mang in lang na. Tunia hi hoi tah in ga i khat tha i tin. Na hung lut na pat na itobang bang ham het dinga poimo na sah ho na. In sei le chun na, abul a pat in. Ahile, sopite, nabon uvin, salam kahin pe masa in. I sei ma bangin, kei min hi ahile, Gouson ahin, Gogou tin nei kou leu chun. Koi hijongle, Gogou tin nei kou leu chun, hoi, kan donbut jing ding ahi. Loi upan asei bangin, lamkai pun asei banga chu, amasa chu, setting kisuh lou jeh ham ahilou le, keiho kisuh lou jeh in, imacha jong akihe thei pon, tua hi chehsena, them lou jongleng, Thadou pao a kahin pao ding ahi jeh ahi. Hello guys, tunin video khat ga simkhom utin. Tunin sei diu chu hile, tulai hung kithang mama jing, Delta Mining chungchang thu neo khat ga seikhom ute. Hichu thu kasei masangin Ponzi Pyramid Scheme kiti hi neo khat in sei masa inge. Ponzi kiti hi sum hijat deposit nabol le, nisea income percent hijat jat namu ding kiti ho hi. Hichu hi eima tah in isakhao kisoh jeh a, isum nei khamkham chu deposit kibol jeh a, isum koi dungjuia chu amahon daily ROR, 1% ham, 2% ham eipeh jiuvin te. Hichu hi ahung chesot tengle isum pe jeng jong inung mu masanga hung kikhah kit ji tai. Abul langa ajao masa ho chun, ajao nukhah ho suma kona chu return of investment amu son jiu ahi. Achaichaina le ajao be ding alou, umlou tengle, ahin sem ho chun website chu akha tan jiuva, amo chengse chu amahon a profit toh, a profit hisap ma chu jampi jiu ahitai. Ponzi thu a in sei thei u chan chu hitan tin. Hinla tunia isei diu chu hile cryptocurrency mining, hiche chu Delta Mining jong ahi e. Hiche Delta hi free a mining kibol jeh hin, sum seki jong kiseng louva, man beh a pon tho tah a napan pou le, natoh ga chu namu thotho ding tina ahi. Free mining kiti chu ipi ham chomcha na seikhom kit u hite. H Delta hi mobile cloud mining jong akiti e. Cloud based kiti chu ahile blockchain programmer ho hin computer le software thupi tahtah mangcha a mining abol u ahin, amaho mining server chu mobile toh ikisuhto uva, niseh a chu mining ho chu bailam tah a claim ikibol jiu tina ahi. Ahile tuhin free mining kiti hi natahsan hinam, atah hinam ti chu ana seikhom kit u hite. Achetha 2019 kum chun Pi Network Mining kiti khat jong ana umin, hiche chu tukum 20 February 2025 kum chun crypto market a listing ahitan. Mining ana bol, coin tampipi nei ho chun lakh lakh ana mu uve, gingcha lou sasa ana bol maimai ho jong chun 20,000, 30,000 amu uvin, eimi sunga mi tampin phatchompi ahi na. Mining free a kibol ho hi tampi um jongle seida tang katin, tuhin Delta Mining hin sei kit leu hen, ama jong hi free mining mama ahin, sum cheng khat jong lut lou hila, niseh a mining claim nabol pou le coin tampipi nahin nei ding, list ahung kibol tengle natohga chu namu kit tei ding ahi. Achaina in hin seibe kit leng, Delta Mining hi crypto langa experience ana neisa hon promote aha bol uvin, hijeh a chu amaho jong hi alolhin tei ding u hi tahsanna lentah a kinei e. Register bol dan hi video a kicheh thei pen din kahin bol e, Delta Apps Play Store a Delta Kim tin search le chun video a bang khun hung potdoh tante. Nabol tengle referral DID ngai ding ahi jeh in kahin koi tha e. Video description a jong download na ding link DID code chu avel vel in kahin koi kit e. Mining bol jouse koi tabang eimi Delta WhatsApp group ma jao nom na um u le number hung kipe a hin na contact thei u ahi. Masapen a Play Store nalut ding, tengle search a khu Delta Kim na search ding, DELTAKIM, Delta Kim. Hiche chu nei khat jou tengle search nabol ding. Search le hiche khu Delta Kim chu install nabol paipai ding. Tengle next a hi registration dan itobang ham ti chu ivet diu na, hiche download chai phat le. Download chai tan Delta, hiche a nalut ding tina hite. Nalut le, hiche khu country a khu India na select ding. India hol phat, India hol ding, tengle India imu phat le India select ding, tengle hiche a hi na number najih ding ta chu. Number najih ding, tengle tick next step. Next step a kona khu referral ID pen hi, ajou a pen chu ka paste bol jeng ding. Nickname a hi BOIDIN, Boidin ken kajih in, nangho min chu nakijih diu tante. Tick ding next step. Tengle get khu nameh paipai ding. Tengle hiche a hi number khat penpen select thei ahi na. Tengle hiche a hi Telegram sign khu nameh kit ding. Hiche a hi message na select ding, tengle send paipai ding. Tengle langkhat lang nalut kit ding. I have sent verification, anoiya pen khu najih, na tick kit ding. Hai. Iti chu ahi jeng in na. Tengle tua hi sign jou ta, alai a akol khu nameh ding. Tengle mine khu nameh paipai ding. Mine khu nameh le, ama chamcham a hung che ding tai. Che pan ta khu hichan chu hintin na, abol ding dan chu. Nahetthem nau kahin thum masa in. Ahile, het ding poimo tamtah aumin, khovel a hi, laiya het ding poimo amasapen hi, lamdih le lamdih lou kijui kha, lhen ding lamdih le lamdih lou aumin. Che alamdih langa che sanga hi, alamdih lou langa che hi atam jeh a hi, alhangpi kei lut dan ahile, mi khenkhat ahile chu, ipi ham, alekha simna lang hethei lou val, ahilou le, lekha simna langa jong bol thei, imacha aboncha keiya bol thei ahi vanga, lungmonna neilou, sum le pai ngaichatna nei, ahilou le, ipi ham, love life, lungset langa vang neilou, guilhung lou, ti ho hi ahi nom in. Alut ho chu na. Nei ngaithem uvin lang, Thadou pao hi ka first language ahilou jeh a hi, ipi ham kasei nom um jongle ka kingaito a Thadou pao a kan ledoh kigot hamham ahi, nei na ngaithem uvin lang. Hijeh a chu, ikhat atam pen na mun ahile, 12 sim lai, 10 sim lai, exam di kon a, exam kon a, lau le kithing koma um ahivanga, alungthim a ahin lhep lha a. Hiche hi bol le chun nagu thei de, ahilou le, hiche bol le chun nalungset thei de, hiche bol le chun nalungset, ahilou le, nabol jeng thei de ti lampang a hi alhem tangpi in kahe e kei in. Adile, itobang a nang hung lut nong le nang chu chu? Kei hung lutna chu ahile, achom kilou ahi jeh a hi, sei jong kasei nom lou ahivanga, Pathen loupina dingin sei ing katin. Kei jal a midang chom, mi chom, mi tamtah in aphatchompi ding jong kalamen in. Kei hung lut dan pa hi ahile, broken hearted deu a ka um lai tah ahin. Lungsetpi kakinei, kana kinei in. Ahivanga, kasei lhon banga, kasei banga, guilhung jou talou. Hijeh a chu kalungthim a hi, Pathen jong aum tapoi. Imacha kalung suhlhai thei ding aum tapoi, kati hi chu. I had my own reasons mo. Hijeh a chu, lhanmol ham ahilou le hoilai ham a hi kachanga um hi kathat nop jeh a hi. Koi ham khat hung in tin. Keiho koma hung jao le chun, keiho hi hung jui in lang hung jao le chun, nalung lhai louna aum le, nalung hung lhai in tin, sum le pai in la ngaichat jong le, mi lhep theina ahilou le, sum le pai namuna thei dinga, nakipei popo le, sum le pai kiti hi nang dinga abaisa ahi e, eiti jeh uva chu. Kei jong, khatvei thu ahipoi, nivei thu ahipoi, thumvei chana eijol jeh uva hi, kana lut kha ahin na. Masang ding jong mulo lou, kanung ding jong mulo lou, tobanga chu um kahi jeh a chu kana lut kha ahi chu. Okay. Nahung lut jouva nahinkho man dan ho jong chu hin sei paipai tang o abon in na. Kahung lut jouva kahinkho man dan ahile, amasa a jong chu kana sei kha tan. Amang thei, aleng thei, tobang in min eihe in. Kapotdohna asot thim ta jeh ahi na. Abon cha kei a kahet kim lou ding ahin na. Ahivanga kahet het kan sei ding, chi set set a kan sei ding chu. Kalut nunga kabol thei khat le ni hin sei leng. Themgao ti mai le hen. Pathen lhacha kisei ko, houbung upa, houbung lamkai, evangelist, pastor, reverend ti ho jong hi, sum deina jeh bou a pang atam in na. Ahinla, polanga hi, ama adei banga ahinkho aman tho, aneh tho, achep tho, adon tho, tobanga chu um jong kahet atam in na. Nungah golhang lah a jong, akisel khuna dinga, akiselna dinga, houbung la pol a pang na. Houbung la pol a pang ahilou le, houbung, khanglai mo. Khanglai lah a jao, secretary ti ho vel. Tuin akiselna dinga hi na. Thil ijakai hi aja thei dan hi chu ma hin na. Ken jong, keima ma in jong ka experience, keima ma in jong camp ahilou le rehab center kalut jong le, mi sim ti mai le hen na. Mi chipa hu pengthah inte, chipa hu pengthah ponte, chipa hi, chipa hi, chipa hi. Tobanga chu mi sim tobanga kakon ji. Kei dinga lut kailou. Mi kavet nom jeh a va lut ji kahi bou. Tobanga chu hinkho kan man ahi. Nang hinkho a kasei tobanga chu Satanic na lut jouva hi nang hinkho a hi itobang bang thil natoh um am? Ahilou le itobang nahi ham? Satanic na lut jouva chu. Tin le na lut dan ho, na lut pat dan ho jong chu hin sei in lang na. Sacrifice na kibol dan ho jong chu abon in na sei thei le na. Kei kahung jao pat dan hi, Kei kahung jao pat dan hi ahile, tua kasei banga chu mi khat in eijol jin. Hiche eijol pa chun, thum vei li vei eijol nai, eijol jou pat ahi. Tua eijol jou pat contract ti mai le hen, khut hi ki-at intin, pentagram kivat khum intin. Chea pat a chu nanga kahitai kiti in. Commitment jong kibol intin, hoima jong pot taponge, nang jong kadalhah talou ding tia commitment akibol. Jou a kona hi, in hi vahko hile kilom in kahe chu la. Che, vahko a kilom e kati jeh chu, ajeh khat in seipeh leng. Nupi khat lampi a hung intin, ahile, asum ijat ham khat akho. Ama hin, ani noi sakhao langa akho hi veve tho, ahivanga in, ajat kihe theina. Thil het theina. Thil het theina kinei chu. Ahile, insunga tou lai, ka insung miten en hol u jongle na. Eimu thei lou. Tobanga chu ka um thei. Ajoule, in mai a pot pan pan eihisah u, ahivanga, eidel u, eidel phat talou, tobanga hi um thei kahi chu kei. Keima chunga lhung kasei chu. Tua Pentagon nati pen chu, nahon najih khom diu ham ahilou? Pentagram kijih hi na. Pentagram na. Pentagram kiti intin na. Alim jih dia namun dia, namun nom hi. Alim chu ajou le, asei tin le, ajou le alim chu bol hon katin, tin le kan koi pai, ajou le kikoi te ta. Bol lou pi. Tua hi. Star khu veleu chun. Star lim khu veleu chun. Jih mai te o. Pentagram kiti hi che ahi in. Akilang di. Kilang in amo. Pentagram kati hi che hi ahi in. Ahivangin Jingvalpa kiti chu ana le. Jingvalpa. Ahivanga che veleu chun abung bulangin koi uvin lang veleu chun. Kelcha lim pot jing chu o. Ti. Ana choi ti. Hung etsak te te. This is called pentagram. Pentagram nati. Pentagram. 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 Ahi in na. Ahivanga. Nangin. Ikhat. Asa khoi ngai ka di o. Ile dan le thumbnail din lan lang mo. Ti chun le le chu. Pathen lungsetna jal a hi kei hi ka lha, tu lha 27 tobanga kichai ding hile, tu lha mama, date 4 ham, 5 ham a chu crusade hung um intin, thuseipa, lhachapa chun, mi chijat lah a chu, kei khel khel eilhen doh intin, Pathen in eihuhdoh tai, kasunga um pen einodoh pi tai, laiya pat a chu na. Ahivanga, tua hi, eisuboi thei thil, polang hita hino, sunglam hita le, eisuboi thei thil, kathi dih dih, tobanga ka um jina. Tuchan a jong, tuchan geiya jong eisuboi nalai u. Ahivanga, kalut nom talou na kei. Genthei ijakai genthei kathoh jeh a chu. Tua chu kalut nom talou ahi e. Atile, Pastor pan nang bouseh ahin koudoh a chu, itobang bang thu ahin doh am ti ho jong chu, ahenom tamtah um e. Oh, itobang thu ahin doh u ham, ti pen chu, comment a jong ajaovin na, ken jong YouTube nang channel kana ve jin na. Ti, eithudoh pen tah u chu vang chu, tobang hi ahi e. Nahinkho man nom nasa nam? Tobanga hi hinkho mang jom le chun ipi nati dem? Ahiloule, tobanga hinkho man hi naman jom paipai nom am ahiloule, chi sanga len jo le lal jo a hi na um nom am? Inop louna a eijol lou pi chu aman. Inop nopna a eijol nom chu. Kati chu pastor pa chun an kou doh a chu la. Houbung sunga nang bou an mu a chu. Oh, pastor pa chun ei doh pen chu na. Na koma ipi pi asei ham, ei ti jeng. Satan chun. Hilou, pastor pa chun. Koi koma chu, nang koma chu. Kei koma chu. Koi in ipi pi asei ham ati. Na koma ipi pi asei ji uvam. Tua Satan tia chun. Na thi ding, na thi ding, na thi ding iti phat khu le, na teppi am ei ti jeng chu, pastor pa chun na. Ahile ken jong, kei pau jong hi talou mai thei, kei jong hi mai thei na. Ka donbut jeng chu. Tulha 27 le ka thi dei te. Ki jong ka kicha hi e ka ti na. Ka bila hi ei jui in lang thamonna eng. Thamonna hin pi nge ei ti ji uva chu ka jui ahi ka ti jeng. Pastor pa koma. Pastor pa na adang ipi pi sei am. Adang imacha sei lou in tin. Chitui an helsa a na. Pauna an man khuma an donsa a kona chu ka sunga pen chu pot ta. Khoi lou a pung makhai tobang ka um. Chitui na don a chu. Lai chu ei dalha tai ti ka hetna chu na. Nilhah khat hi ka loi hon jong amu hi chu. Lhagao vah khat ahung in na koma um in alut e ei ti uve. Lhagao vah khat. Avah. Avah neocha khat hi na. Ahung lut e, na sunga hung lut ahi e, ei ti uve. Ka kiang lut pi hon na. Ahile, na hinkho man dan ti dem, na kithoi dan ho jong chu hin sei tang o. Action a kan tho dem. Kholou pi na thei dan dan in bol jing le chun na. Le kitol dot te. Bol ta. Lungset tah in nei na ngai them uvin lang loi ho. Chi hi pentagram in hin mang tang e. Koi ta i pentagram lim kha. Chi pentagram in hin mang katin, akithoi dan hin bol ing katin. Ahivanga kei chu vang kahi tapoi ti chu nei het diu ahi te. Okay, focus nge le, bol ta le. Chi chem hi, chem ahi in. Chi chem ahi in, chi pentagram ahi, lai ahi, 1, 2, 3, 4, 5. Candle nga kitung ahi in, chi hi aneo jep in na. Lianpi a kikoi ahi in, chi chu, i khut hi lai hi ki at in. Lai a all seeing eye kiti pen hi. Lai a all seeing eye kiti pen hi kivat khum in tin, ahile. Tua hi kiding doh in, tua khu kilam pan in, tua hi ki um in tin. Tabang chu ahi worship kiti chu. Oh. Okay. Ahivanga. Kei vang kahi tapoi ti chu nei na geldoh pi uvin lang. Okay. Akithoi dan u jong chi chu hi na. Ale leiset nopsahna ti dem. Itobang bang an pe thei uvam ti abon in na. Abon in sei ing ta. Leiset nopsahna kiti hi sum le pai nopsahna aum in. Numei pasal nopsahna aum in. Mani nopsahna, alol va ajou lou loi. Na. Bai pen a kan sei ta hi. Alol kiva ajou lou ahilou le, ipi pi ama nopsahna jat jat um hi o. Ahile chisi chu eia hi jing. I dei a um le, i ngaichat a um le, numei khat i ngaichat a um le, kiche veng veng a akoma chu, nang hi ka dei chai, huti khati ngai lou. I dei a um le, lim i la a, i bol le, hi mai. Tabanga chu um chu. Lim i la a ti dan chu. Photo i la a na. Chinu hi hoi ka sa e, hoi deu in longing bol le chun na. Aman automatic a ama koma chu thu na kisei tau ya ta. Hi chu na bol u jong chu atah tah na bol thu. Atah tah ka bol tho. Ama jong chu ana nom jing. Ana nom jing. Pathen a hoi deu a kipe ahile vang kinai ngam lou chu. Vet jong kive ngam lou hi chu. Ta bia ka sei tai. Vet jong kive ngam lou. Kive ngam lou. Sum le pai thu chu la le. Sum le pai thu ahile vang chu. Khudak a mi ape hi un na. Ahivang a chu amu theina ti mai len. Bitcoin ti ta te na. Bitcoin khat na nei le, Bitcoin khat na nei le, pung jeng chu na le. An stock market a pung pung jeng chu na. Tabang a chu nang jong sum na dei ahile, koi ham koma chi in lang. Investment chi ka bol de, gat ti le chun na. Lolhing lou a na pot lou di. Na lolhing tei tei di. Khudak a kimu vang a um poi. Ahivang a baki jong um lou. Hiti chu hi jing. Adang nopsahna la thil ipi pi na bol khau ngam na? Nopsahna. Kei bol chu theng tah in sei leng, numei pasal ka nopsahna, paisa nopsahna, nisa nopsahna, chi cheng thum chu kana bol. Nisa langa hi itobang bang am le? Nisa langa chu, ahile chu. Okay, aning lim. Nisa langa nopsahna kiti hi ahile. Che. Sot tah kana tang ahi in. Nei hethem uvin lang. Ei jong sot tah kana kisul u hita. Ka inkohon jong eisulpi u hita, kum 10 val ta. Detox ka kibol lai tah u ahi in. Kei jong nikhat nia, para chu detox khalval. Ipi, hijongle detox khalval ka khoi talou ding chi jou hile, ka ngol dei tai. Tia, Pathen koma jong ka taovin, nang a viewer hon jong lungset tah in, neina taona neina geldoh leu chun, ka thumna din pen ahi e. Okay. Chuchu nangma personal lang ahin na. Satanic ten khamna thei langa, itobang a hi tha nei uvam na. Example a chu Satanic na pan lai chu khamna thei ho itobang bang a kibol jiu ham? Khamna thei ahile vang chu free jeng. Free jeng ti dan. Fellowship a kiman teng le na. Fellowship a kiman teng le um jeng ju kani number 4 ka abona kim jeng na. I bol nop pen pen chu kibol in kila in kibol ji in. Fellowship na chu koi ho chun an pu jiu dan ham chu chu? Loi pa ho na pu jiu chu. Loi pa ho ti chu? Koi loi pa ho? Iti sei diam jong ka he poi, amasa a ka sei bang rop ma. Tuna chol, songkhol chol ki a ho chun na. An la doh va. Nang chi hi, nang chi hi ta chan ei hom jiu chu. Chan ei hom jiu va chu, i bol bol thei na. Amaho chun hoilai a la ui do? Kihet talou na. Satan hi vana, Satan kiti chu Pathen toh akibah louna khat, mihem akaithou thei poi ti thu hi, i man mai mai hi ana. Satan hi jong i kim abol thei thou chu. Ijakai bol thei thou chu. I deidei eipeh thei thou na. Ahivanga, i sei banga chu commitment ngai ahi. Commitment ngai. Tahsang, tahsang lou, tabanga chu na um a, neutral a na um a, na jot kigo le chu hithei lou ding. Pakai Jesu jong neutral a na jot le hithei lou ding. Na. Kibang thou hi chu. Akibang hi chu. Dang. Fellowship chu ito, iti phat le na nei jiu vang? Fellowship ahile na. Full moon jan. New moon, new moon na. Lhathah. Lhathah. Lhathah jan, full moon jan, ajo half moon um ve ta. Blood moon jong um ve ta. San khu na. Blood moon ahi phat le, thil ijakai kimu ta. Ijakai kimu thei. Satan jong kimu. Blood moon phat le. New moon phat le ipi kimu? New moon phat le vang chu, ata chu worship kibol a, khong kikhen a na. Khong ho na khet ji tho. Khong nidang a, mi lhampi na. Nidang a khong gin na ja ji chu la. Nilhah phat le. Na ja ji am? Khat ve ve. Chu, chu. Akom na galhun jong le, langa ho ging ji. Akom na galhun kit le, langa ho ging ji na. Tabanga chu um chu. Ta chu um in. Ching le, na pan sunga na sei nom ho, na sei nom ipi pi um am hin sei tang o, tamtah jong le kho pon na. advice tobang in sei leng. Na lungthima sikul kai na hile, na lungthima thil khat hung um de. Guh na thei lungthim kinei hen lang, ahilou le, i thu hi kila tha hen lang, hoi lai ham khat a kikoi thei le, ti ho chu gel da tau. Sietna na puilut ding. Phatecha a na sim ding, hoi deuh a na sim a. Pakai kom in thum le chun, hetna na pen te. Hetna na pen teitei de, Pakai in imacha bolmo anei lou jeh a chu. Tao in lang hoi tak chan. Sim le chun. Na het thei di chu. Chutoh sum dei val a na um phat a jong le. Chi hi kibol hen lang hile sum nom tah in kibol, kimu thei inte ti ho bol lou di. Na bol lou di. Pakai kom a na thum ding. Pakai in akel a, angol a na koi lou di. Ti chu advice kan bol nom ahi. Ti jou chule, i lungthim a hi, i nu le pa hon asei lou u, ipi ham, nat le sat ham, ahilou le. Na lungthim a, lungthim natna na nei le, nang le nang na ki control lou ding, nang le nang na kibol lou ding, na nu le na pa kom a na sei ngam lou jong le. Houin a na che a Pakai kom a hoi tah a sei le chun na lunggimna chu abon a na lhap lhah pi ding. Pathen in mi, mihing in ajol lel dia abol um lou. Problem na pe le nangin na solve thei chan a problem na pe ding. Na, hahsatna na nei le, taona ka mang lhom tai e ti na kigel doh ngai. Chuteng le, ipi ham khat chu. Ahin pot nante, houlim lim len na. Khat jong chu, ipi tam o. Beidonna, lungdonna ham, ipi ham khat na nei le, na loi ho na doh a, ahilou le, na sopi kom a na doh sang a chu, Pathen kom in dong in lang, na loi ho toh discussion bol le chun, solve the problem. You will solve the problem. Definitely. Mo? Banga chu, um chu. Ahile. Na pan sung uva chu. Ijat vei ho hi na kithoi jiu, ajo a chun nan sei na neo kha, na kithoi jiu chu new moon, full moon ti ho pan. Na kithoi pan un le chun offering chu na pe jing u ham thisan chu na va doh sa sa. Se, cha choi loi na. Mihem a kithoi loi na. In sei tange. Koi ahi vang chu ka he poi na. In sei mai taleng. Thisan a kithoi. Ama thisan jong lou, aji thisan a kithoi jong um ta chu. Satanic sa chu. Aji in thu lel tho na. Ahivanga pasal in aji, athisan a kithoi ji na. Tabang mihem jong chu um. Naosen a kithoi jong um na. Anao apeng masa penpen, Satan dia ape doh. Ti jong um. Ti jong um, gamla a kidalha, ti ho jong um na. Lainat um e, isei sei le na. Jia hi interview hi ka nop lou hi ja. Ahivanga Pathen in ahin sol hinte kati jia chu na. Pathen in, kei tabang banga mi chom a um louna dinga chu na. Ahin sol hinte kati jia chu kan sei e. Atile. Itobanga hi ipi ti ham, Pathen mite ho hi nasuboi jiu ham Satanic ho chun? Kisuboi de taka. Amasa a kasei banga chu na. Camp um di kona akinel ja su sa tu kei na. Ajou le. Meeting na ahilou le, houin sung vel a chu na. Kasei masat banga chu mi neo ho. Mi neo ho hung lut in. Chapang ho hung sikap na. Hung sikap in, upa ho koma khu va um uvin tin, atu khu vel u ta khu, a imu mu thei ding a ju pi uvin tin na. Tabanga chu, houin sunga jong um, hoiya jong um chu amaho hi na. Katu kha. Hijeh a chu kan sei e. Pastor ho apha, apha lou tiu ana het thou diu chu na. Akihe ma e. Itobang bang hi vam, eimi lah a pastor ho hi. Eimi sunga pastor ho hi. A umchan ho hi dih dih hinam ahilou le. Kisei le vang chu. Sei ka kho lou pi. Akigel kho ngai inte, amaho, ama le ama akimat ahile na. Akigel kho ngai intin, lungset tah in, maicham ding ahi e, tia sum nalah pen u khu. Na. Pu Vaman in mang um vin lang, ahilou le ipi pi in mang jong leu chun, lekha najih nauva khu 11 in jih tha da leu chun. Na, ahilou le missionary box donga nache teng u le, na. Chijat hi chaman in akichai e ti ho khu sei da thei le hen na. Akimang chu akimang ahi tai na. Sum le pai thu a thudih lou ti nai chu. Chi chu. Ati le adang ho a thudih lou nau ho. Adang ho a thudih lou nau ho chu. Kholjin a chi ahi vanga in alhunna akhen chom pau hi na. Chi jong hi um da hen lang. Nungah um um nan um da leu. Nahet them em kasei dan chu. Nungah fel le kichu, akihemo poi na. Ahi vanga, khenkhat in, lai in lhung o, ati le, mel da hen lang thusei dia hung ahi, Pathen lhacha ahi le na. Lai hin lhung in lang, neh thei thei, don thei thei, don uvin lang, ati phat u le na. Lai khu kalhun de, ahilou le, lai khu kalhun de. Na. Dei dei na kitel na. Ahi jo le, ahao le, avai kikhen ta na. Ajo le, houbung sunga jong, hat hen lang, hat lou jong le na. Khen chomna um da le. Abum bum cha in um da le. Nahet them em. Haokip le Haokip na. Vaiphei le Vaiphei mo. Paite le Paite mo. Akoi kademna ahipoi na. Tobang chu um da hen lang. Alen ho akho a pang hi chu o. Avaipo ho akho a pang hi chu o. Ami mo cha cha hi chu o, chu geldoh thei. Na le. Ti le, Satanic Sanapan sunga chu a member hi mi ijat ho nahi jou jiu ham Lamka sunga? A member kei a mai mai hi 12 ahi na. 12 ti dan chu. Nang na puilut. 12 member ka puilut chu. Ka tua jong ka jih chu. 12 ka jih chu. Kei in 12 ka nei ahile, kei tobang bang mi 40 tobang um chu. 40 into 12 chu ijat ahi dem. 480 chu. 480 sunga jong chu ei noiya hon jong an nei thei u na. Tam tho ai. Tam tho na. Ahile member hi ha kibe chom tho vam na pan sunga chu? Kiha be chom tho e. Alhangpi a hi kum ijat to ijat kikah ho hi lhangpi vam? Na, teenage. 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 Kum 17. 16 a kona, hilou di. 14 a kona na. Kum 19 tobang. Oh. Lhangpi chu. Pa, mipa pang ti ho um lou ham? Mipa jong pang, minu jong pang kahet. Nungah la? Nungah jong pang. Golhang. Golhang pasal sanga numei tamjo hi. Numei tamjo na. Ahile amaho chun a problem u chu na vet u le, a problem ho chu na het jing thei tho vam, ipi jeh a hung pang ham ti ho? A problem u chu kihe thei jing chu. Alhangpi a itobang problem ho? Alhangpi a hi. Ikhat jeh chu, sum jeh chu. Sum toh na. Exam, lekha sim pei lou in pass nom na. Chu chu pass ji vang hung pan u le. Pass ji va, ahivanga, kum 2, kum 3 jou le. Ipi ti? Amaho, apotdoh man uva, akisihdoh man lou le na. Suicide abol teitei u na. Contract chu, example a chu na kithoi jou va chu contract chu na jih u chu na. Contract a chu ipi pi ho ngai ham, hichu chu contract sign na dinga chu ipi pi ho um ham ti chu na. Sign na dinga hi na. Thisan ahi a. Na. Pentagram hi a na. Pentagram. Pentagram hi a. Lekha sign ti um poi. Ahivanga pentagram sunga ikhat chu thil, ipi ham kijih ho chu na. Sacrifice na na. Sacrifice na ho chu chu. Hichi chu, Mi alhangpi khat chu ahung panna jeh u chu ipi jeh pen ham tua nasei tobang a chu sum le pai thu chu hi a na. Ahile chapang chacha teenage lai ho bang chu sum le pai jeh mama ham iti ham chu kikah. Sum le pai jeh mama jong hin tin crush anei teng u le na. A crush ho impress na dinga na. Ipi ham khat chu. Ta impress na dinga chu ipi manchah jeh. Ta hin sei leng na. Abang khat lamin, bailam pen in gen leng gamdang a, The Ref kiti khat. A7X te drummer pa khat. Aneo lai drum khat thiam lou ahi chu. Drum khat thiam lou ahi chu. "I will sell my soul to the devil and I will die at 28," ti ahi chu. Hung thiam ta. Drum khat le thiam, hung thiam ta mo. Drum khat jong thiam a, hung thiam ta chu. Ahile, khovel a hi top 10 a hung pang pha chu. Ai, satanic, satanic hi tho hi chu. Ahivanga 27, 28 a pha chu ama le ama overdose a in a thi jeng chu. "I will sell my soul to the devil" kiti hi. Amahon aja lhangpiu hi a na. Contract jong um chu. Tua hi sei le hen. Contract amunpi hi California. Hotel California hi chu. Hotel California la khu, phatecha ana ngai kha am. Phatecha ana ngai le chun, atimul tho di chu. You can check out, no? You can check out anytime you like, no? But you can never leave. Ahi chu. Na dalhah thei lou. Dalhah thei lou ding, check out chu bol thei. Ahivanga dalhah thei. Lut nom tete na. Tabanga hom chu. Contract a chu ipi pi um ham o? Contract a um chu na. Ajo a isei bang chu, isei chu la. Kati chu, nopsahna na. Suicide thu ho jong chun sei tang o. Tunia kona hi na. Soul kajih e iti le, oi, ti kajih na khat um di chu. Soul kajo e iti le chu, soul jouse hi mai hi a na. Soul jouse hi mai hi a. Ei utna jong kiche thei talou chu. Nale. Thil khat chu kho da bol di le. Na. Nopsahna hi chu kho. Nopsahna kho na che di le. Na. Na che di. Na ka la ding. Na. Na question ka donbut kha. Contract. Contract. Contract a chu suicide jong um e na tin na. Contract chu na pan uva na sign pan u chun. Suicide jong um hi a tin le ipi pi. Lung ke dim dem a depression dim dem a na um teng le na. Thi jong kho na sa lou chu. Na le. Che kol a jong chu kichom lha nge. Ti jong le kichom lha jeng di chu i kol, i kom a kol um le. Che depression hun lai ta khu chu anga. Na le, Pathen in jong nga chu. Na le. Ka chapa hi iti le ahung kisih in, ahung kinunghei dem ti ana nga hi chu. Pakai in jong na le. Langkhat a pan jong na. Ama jong hi depression, ichan depression ka pe thei em, kei dinga ka kailut thei dem ti chu hi chu o. Na le. Ahile, nopsahna toh, ipi pi ham khat. Athat nopna lang langa, apui ahile, thi jong kho asa lou jeh a chu, ajui thei chu. Na le. Ka donbut ta. Suicide thu jong chu hung sei ta. Suicide thu jong chu na. Suicide chu ahile, na deidei na pi hita chu. Na deidei na mu thei hita mo. Na deidei na mu thei na ho chu a price na pi ngai na. Nang suicide na bol lou le, koiham khat suicide na bol sak ngai. Koiham khat na tha ngai. Mi tha ngai. Suicide kibol lou le mi tha di. Kei chung in gen ko. Kei chung in gen ko. Kei chung in gen ko. Kei hi ka contract kichai kona hi. Ka chanu hi thum hi chu. Na chanu hi kum 8 aphah masang ahin. Alola tin lang. Kithoinan mang le chun na. Thil jouse nanga ding ahi, eiti. Kei vang a kanop talou chu. Hiche chu nasol jouse chu napehdoh uva le chun, nangho chu, nangho hatna chu um thei talou ham, umdan chu? Ei hatna vang chu um deh tak a. I lungthim a chu, i ngaitona a chu na. Ase le pha um tho chu. Amasa kasei banga chu. Sot tailou na. I kisih jongle pungkah khat, pungkah ni vel kisih chal chal in nopsahna lang chu kidel pai pai kit na. Tabang a chu um. Khangdong hi ijat ho tobang hi apang jou diu vem Lamka sunga hi? Lamka sunga hi khangdong hi 500 val inte kati. 500 val inte nati na. Ahile, alut ho chun contract asign uva chu, example a chu, aki suicide ding ti ho jong chu, amaho jong chu, amu sasa uva chu sign u ti nei chu na. Ahet tho chu o, ahet u. Ahet vek ing u mo. Ati le, a contract na kithoi jou uva, na contract na sign ta chu na le. Hiche chu suicide chu um pai pai ham ahilou le iti ham chu? I lungthim a hi mo. I lungthim a hi. Iti hin contract ahung kijik a. Contract ahung kijik a mo. Ahile, contract thu hung kijik ta. Sell my soul. My soul mo. Soul kijoh. Sell my soul and then, koiham khat chu, mi khat thi teitei di chu a. Thi vai mat khok sa lou tina hi chu. Thi vai khok sa lou. Contract a teni bou chu um ham? Soul i joh doh pa chu toh, suicide bou chu ham? Ahilou le adang ipi pi um ham? Adang contract a chu na. Thil na pe nge ti vel. Ma. Ahilou le, thil na bolpi inge, ti ho. Chi na sign popo le. Thil na bolpi inge, thil na pe inge, nopsahna na pe inge, ti ho. Kijih tha na. If you sell my soul, mo. But everything has a price to pay. Pay, ti kijih. Anopsahna chu, achaina chu, aman apeh thotho. Aman apeh thotho ngai. Aman bei a chu khatcha um thei lou ti dan chu na le. Aman bei chu imacha um thei lou. Amaho chu aneo cha khat, athi chan chan ho, lukhuh ho, kikhuh a, sangkhol chul chu a u ta chu. Amel hi na mu kham? Satan mel ong. Satan mel kimu kha di ta kha. Itobang ham? Sei dei poi. A umdan lhangpi khat chu la. Kimu ngam lou. Kimu ngam lou, hoimo val. Hoimo val. Kati chu. Namse vam. Hoi. Hoi diva i vet le na. Mihem bang bang tho vai e. Ahivanga i nai deu deu le na. Abeng hi hom lung lut loi pot loi na. Tobanga chu um chu. Kamu kha chu khatvei na. Ahile, kithoi hi, ajou a sei tobanga chu full moon jan, ahilou le new moon, blood moon ti ho, ahi lhangpi a na bol u ahi na. Lhakhat sunga hi ijat vei ho na bol jou ham? Lhakhat sunga na. Lhakhat sunga new moon toh full moon ni mai. Ati le, hiche hi, itobanga sacrifice bol ding ti ho, message ho kon nan pe ji vong le. I lhua um jing. Lhua um jing. I lhua um jing chu. A lhua um chu. Naga kisuhto le, adang ho jong a lhua chu, nai ta chu hi jing. Adang si jong hung jing chu. Group sim ti ho um lou na. Akidang dan chu chi chu hi, akidang kasa na. Keiho, sei ta le. Sei ta, sei ta. Keiho khu ahi sacrifice kabol got u chu. Kithoina kabol got u na. Nangho kho sunga. Lhanmol a khu mi li le nga ka um khom ta. Ahile, mi khat in ahin mudoh chu. Pastor Genlal, kei ka sunga um pa, ei nodoh pi pa mama chu. Ei hetdoh masang na. Ei deldoh u chu. Ka len mang jing u. Iti na len u? Ka poi ti ka len u, iti vang chu ka poi, ei del pha lou u na. Amahon asei u ahile, alen doh tho ahi ve tiu na. Ahivanga, alenga kimu dih lou. kiti ham jong kahe tapon. Nang chu nahung potdoh thei a, naloi ho, nanoi a nakhum ho chu itobang banga tuchan a ipang nalai ham, ahilouleh amaho jong potdoh chai kamu tam, ahilouleh ipi pi ti ham? Pang nalai lai jong um. Pathen in jong na ngaidam intin, ngaidam intin. Kei noiya kalut sa ho mi ni ham, mi ni ham sa. Suicide ta. Suicide kibol ta. Gollhang ham ipi ti ham amaho chu? Gollhang chacha, nungah chacha na. Atile suicide akibolna jeh u chu itobanga kithang ham? Mi japi hetna chu, milimte hetna chu. Mi japi hetna chu vang chu suicide ama le ama kithat no. Ipi jeh hi tiu ham? Ajeh jong seilou pi uva. Nang nahet nam cha chu? Ken chu vang chu amel kamu a, akibang khat le kahet jeng chu la. Ahile, nang nahung pengthah dan chu neokhat gasei kit lehen. Pastor pa chun mi lah a chun mu a, ipi pi asei ji uvam ti ho chun doh uva. Cha chu itobanga hi nahung pengthah ham? Kei ong. Kaginna, kadampi hi chu. Kaginna na. Pastor pan tobanga chun sei, chi tui an donsah, chu tui an donsah le kasunga um pa chun athoh lel val hintin. Kitangdoh jeng chu, ot jeng na. Ahile, minute 30 tobang halou a, hailou a, ka um hi chu. Ahile kahung khat lou a chu, ei um uvin tin, nei um hih tiu kati. Chunglang kahet le, hoilang lang kahet le, nidang a kamit avah banga chu vah talou na. Koima jong kamu thei talou. Nang bang chu hin veleng, nachunga hi battery percent tobang um di chu. Na, aum dan chu kati. Lai ham, hoi lai ham hi percent tobang kamu thei hi chu. Hichu chu Pathen langa ahat nau ham? Hichu kamu thei chu. Ahivanga, kamit kahung hatdoh a chu, imacha kamu thei talou. Ahile, Hallelujah, ti kati intin, thum vei li vei Hallelujah kasam intin. Kadamna, katahsa dammona jouse, kalhagao dammona jouse, kadam tai, Pathen minin kadam tai kati. Ahile, hepatitis C kanei chu. Hepatitis C damdoi, alou, 10,000 val man jong chu kahal tha. Aboncha keiin kadam tai, kavan alui jouse kahalna. Kadam then paipai. Hepatitis C jong um talou. Ahivanga nisa ne, nisa ne kahi jeh a chu na. Thisan a nisa ana um kha jeh a chu, hahsa kasa dia na. Ahivanga adang vang chu tahsa dammona kanei talou. Atile tu dinmun a hi Satanic hi tam tho nalai dem hi town sunga hi? Satanic kiti hi mo. Satanic kiti hi, amun chet chu vang chu kahepoi hilele. Houin khat sah ding atiu. Tua hi. Satanic houin. Hichu chu nang napotdoh chu sah chai nailou diu hi a. Asah chai nailou. Hichu ban chu nang nahet talou ding ti ni chu na. Atile khangthah ho hitobang lampi a um jong hitua jong hi tamtah um ding hin na. Hiche ho koma hi itobang seinom nanei am? Oh, ajo a kasei banga chu na. Khangthah adeh dia lekha sim ho ahile, ilungthim a hi, setna tampi hung um thei na. Lekha sim lai ta, kasim pei tai e, kathi nom jo e, ti ho bang khu, ikam a jong potsah lou ding na. Chujou chule, guh theina khat um hen lang kigu le, oh, kipass mai di ja, ti ho jong khu. Isunga hi, in sei leng. Chair a tou banga hi, in sei leng na. Hepan diagram ajih chu namu kha di so. Na le. chair khat ajih a, achunga S ajih a, anoiya cross ajih chu. Namu kha am? Ti chu ipi ti ham? Tobanga chu um chu o, isunga hi. Isunga hi ase le apha um chu o. Ahile, tua chapang ho kasei nomna pen chu na. Laiya chair a tou pen chu, S pen chu atouna chunga chu itousah kha nge nge ahile na. Kipe le hen, kipe lou le hen. Satan ichunga hat ahi jeh a chu. Satan in ichunga lalna anei, thahatna anei ti chu. Chusanga chu, a Satan chu potdohsah a, cross pen chu atouna chunga chu itousah a ahile na. Ahelou hel jong hetna thei apeh na. Mi thum elbai jong asuhdam thei hi chu. Chijeh a chu, khangthah hon jong nakingaito diu ahile, ikingaito diu ahile, Satan hi, imelmapa hi panmun peh louva, imasanga avah jo ding hi na. Imasanga eihuhhing thei, ahilouleh hetna eipe thei pa, eisempa Pathen joh bel ute ti chu kahil nom ahi. Umdan khat chu, contract chu sign teng le chun kikhai gih teitei jiu chu na, khat khat chu apot man lou ho chu ti. Nang chu navangphat jeh a chu napotdoh man hi a na. Hilou le chun a next a chu 27 a chu, alha mama chu 27 a chu suicide ding ahi ta chu na nang jong. Tile nachanu jong ahin thum kit nalai na. Ahile, chi, last question ahi tai na. Example a chu, Satan iksa pang khel khel lou jong suicide kibol thei chu na. Hichu jong ho, amaho pan la nei tho tho ham? Ina. Suicide kibol, koimacha ama, amani kithat nom um diam. Na. Kasei banga chu, tua touna kasei banga chu na. Touna a hi, touna chunga hi cross hi itousah le na. Itobang in lhamong lou in kium hen lang, itobang in kilhaje, depression jong le, depression kinei jong le na. Cross chu touna chunga itousah le na. Umlou hi chu. Ahile, mi khat kahuhdoh khat in sei nge na, a-oh lum dih chet. Kahuhdoh khat in sei leng. Ama hi depression nei hi chu. Depression anei jeh a hi kikhai lih lih ham ti hi akingaito to hi chu. Akingaito pen a hi notebook ala a mi kikhai lih lim hi ajih, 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 ajih jing chu. Ahile, chilai pen a chun achanao hon na, asungte hon, hoi deuh in pan lau hen lang hoi deuh in kihoupi leu pha di ja na. Apanpi lou jeh uva chu, tua kasei banga chu, a Satan pen chu, achutna a chu, atouna chu, atousah a, alalsah a val phat na chu na. Kikhai lih dia kona va kikhai lih chu. Hijongle kana mu man uvin tin tua hi, ikhat na um, mental hospital a um ta. Tua hi example a chu, cross pa chu tousah jo ding na. Ahile depression chu kikhai lihna lungthim ho inei phat le itobang a kidou jou thei diam? Kasei tobang a chu ilungthim ho chu itobang bang a hi bol ngai ham, ahilou le Pathen lang ha bel a bel ngai ham, iti ham chi kikah chu. Ikhat na loi pa hin seipeh leng na. Depression vel inei teng le na. Ichanga umlou himhim ding. Na, ikingaisiat ahilou le. Inunga anu toh ki break up jong hi maithei na. Isungte toh kisulungnom mo hi maithei na. Na kisulungnom mo jong le, na che a na loi ho koma na ga houlim ahilou le, na che veng veng a, Pathen lhacha ho koma na, na ga che a pastor ho, evangelist ho, na ga kihoupi a, tobang a chu pan na lah lou le vang chu na, kasei bang a chu, touna chunga chu, khatpa chu hung lal in tin, che suicide ho jong chu na, ilungthim a hung um thei, tina hi chu. Nge chan chu kihou thei na hin tin na. Phat man tamtah nin pe jeh in na chung kipa thu kan sei phong in. Doh lhing lou jong tamtah um ding ni jong le, alhing lou ho chu part 1 a chu to chu na ve kah uvin lang, alhing lou na lai lai chu tunia chu abe ding tobang a chu neo khat khat chu kan sei khom in tin, hichan chu kang houlim thei in tin. Ho, kichibai te, kipa. Kichibai te na. Na hung damsel in lang. Hung damsel in kati. Ama hi tunia nan hethem na diu kan thum nom chu tua hi akham thei ana bol kha ahi jeh a chu tulai tai detox na. Detox na lo na. Detox ka kibol pet ahin, tua hi jong, tua jong detox ka kibol ahin. Nilhah lang jong detox kana kibol hung ngai kit ding hin tin ka hepoi. Ti ho jong hi. Loipa hin asei hi a. Hichan chu kahung kihoulim na thei hin tin. Nom nom masanga Pathen hin mapui jing hen lang na. Ahi, ahi, ahi. Bye bye.